Kala lintang mautama. Wih, patuh cara sebeng cang. Engkén asa sebeng? Liang. Liang. Oh. Yén sebeng cang engkén asa tepuk? Sebeng ci masebeng atuh. Jelékan yén sebeng toké. Ci nawang matimpal, ci bisa matimpal lakon engkén adi bisa kéto sebeng. Nah, engkén sebeng cié? Uli sedepak batan waton aja cang dini mamarekan di Lili kita ngiring Ida Déwa Agung Putra. Masalah gedé. Apa masalah cié? Umur suba ngancan tua, sasur umur sing nganten-nganten. Engkén? Sasur umur cang sing nganten-nganten. Sasur? Ah. Dewasa lima. Ah. Umur dia sing nganten. Barang cana nganten kan tawang gunanya kan? Tawang. Ané dekat mana dangin tuh? Tuh ya, tuh ya. Ané buahné gading. Apa? Tuh ya. Ané sesai nengkul gini tuh. Cicing tuh ya. Cicing. Oh, dong, dong, pelih jangan aku. Ada aja balé dangin cin, lon balé dangin. Ada, ada rumah. Ah, di ember itu. Di ember itu. Bisa tuh ya, tuh ya, tuh ya. Buahné agak putih, Dék, selem, Dék. Ah, saya ngapa tungkat tuh. Dadong cang tuh ya. Cek aku belum mau sing bisa. Bermasalah, engkén? Cang tahu ini nak uga nganten. Iya, uga nganten, nanti sing nganten, Dék. Lah, macam bahasa setuju. Oh, rama. Pengantin bahasa setuju. Rama. Pihak wanita sing cocok. Pihak wanita sing cocok. Oh, rama nih lo, semua setuju. Ané lo, rama nih bos setuju. Wah. Boleh dong. Keluarga bos setuju. Bos setuju. Nih main besik nih bos yang setuju. Nih sing setuju. Kurang nang ya, weh. Di depan umum, ci. Sing dadi sih kayak gitu. Kurangnya sing setuju, ci. Ini banyak mitra. Tuh, ci mau mitra ada ané. Oh, itu. Tuh, ci nemu. Ini ada. Jelek mau tuh. Mana ini dulu? Mau mitra sing dadi. Jelek. Mau ceki. Mau tajan. Ben mau. Mau, mau mirah. Mau, Ben. Mau apa? Sangkané yén cara jani sih gitu. Ah. Cang urin ci. Inggih. Ci sing nawang ci. Yén carané ngalih kurenan. Betul. Bukan cang. Yé, cang nang pengiring jani dadi jero. Masa? Jero mangku. Dadi kawan-kawan tak cang. Sekarangnya? Jero Mangku Kodir. Oh, iya. Jero Mangku Panti. Panti aja. Panti Joko. Iya, Panti Joko. Contoh ada nak ada kurang kira. Nah, jadi kemudian yang di Jero Mangku itu nang jani. Ada kemudian. Iya, kemudian program pemerintah Provinsi Bali. Iya, namun Sat Kerti Loko Bali, ya. Betul. Apa gue cara jani di acara PKB yang ke-46. Jano Kerti ulian lajeng sastra. Oh, mau belajar sastra? Makané raga maagama Hindu kawan ci. Oke. Yé, yén iraga kanti rasa butuh nganutin dresta désa mawa cara. Wah, wayah, wayah, wayah. Ya. Oh, mangku, Cang. Wayah, bukan jero mangku ni, jero. Ditu iraga patut masesuluh. Oh, suluh. Ya, oh, suluh. Nah, karena di wanita tuh madan lingga Ida Sang Hyang Aji Saraswati, dasar bersastra ditu patut masesuluh. Oh. Ditu cang maan pelajaran, tapi kelas kurang tahu itu cang maan pelajaran. Udah cina kurang. Lu. Lu. Oh. Ada bisa lu? Ané si malu is one. Nomor dua. Is two. Nomor dua. Is three. Ya, jadi. Makané yén ci ngalih kurenan, turutin cang. Tiga jalan. Yén ci ngalih kurenan, udah ngalih umur ané 25 tahun. Ada ané bajang-bajang kéné, ané. Ané bajang-bajang kéné, balik. Sing dadi. Tadi sing dadi. Hidup ini harus menguntungkan. Oh, contohné? Ané umur 75 tahun. Bu, ada umur 75 tahun, Bu. Endang, ayo balik ngendeng. Umur 80 tahun tuh patut juang ci. Oh, 80. Oh, untung. Jadi kan untung. Jam ungkup arian ci. Tadi bisa. Si malu ci nganten. Nganten. Ané umur 75 tahun. Misalnya, nah. Ah. 70. Ci ngundang timpal seniman. Oh, undang. Ngundang sekegong. Sekegong. Ngundang apalagi ci mau gaé di ke dinas. Di dinas, kok? Dinas pertanian. Oh, bagian urusan bulog. Beda? Begitu ngundang timpal. Ngundang belajar. Oh. Maan amplop. Maan amplop. Bin ngundang bajar, maan bas. Maan nyu. Maan nyu. Liu. Liu, ci maan. Boleh memancing. Basa nganten. Begitu ben petang dinané né. Ya, petang dinané. Ben maan baas. Jadi bisa ben maan baas. Ben maan nyuh. Oh. Ben maan patus. Eh, mana lu nih, lu? Ci ngutang patus. Mati kurenan cié. Ben pitung dinané, ben maan nyuh. Oh. Ben pitung dinané. Ben pitung. Ben maan nyuh. Begitu. Ben maan patus. Ini gitu. Nyekah kurang dah. Untung kan? Hah? Ya, makanya ditu harus tentu belajar. Ada muda-muda jadi. Oke. Bulan di apa ya, Bang Ida bisa menang? Maksudnya kan? Celak kan beli kan flexi itu. Oh. Celak flexi ya, dua nasi. Oh. Bulan di apa bisa menang? Pulas bisa menjahit kan? Maksud kéngkénang pulas sambil menjahit kan, ngawang-ngawang. Bukan uji apa kan? Yo, itu nak zaman teknologi, makanya cara jani HP itu adalah musuh Anda. Ya, benar, musuh, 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 musuh. Makanya jangan kita membuat suatu hal yang negatif, buatlah sesuatu yang positif. Untuk apa? Untuk kepentingan Bali, mensejahterakan Bali demi keamanan Bali. Yo, makanya ngawang-ngawang. Bagaimana zamannya jani solah. Maksudnya kayak asal berita bagian agama sing ada mabalih. Yang ada balih. Asal ada berita nyacat timpal, nyacat pisaga, liu né komén. Nah, makanya dini berdasar PKB ada jenenga Kerti. Sekolah iraga kan nyacat nak kan, ada lah ané madan meko, ada cara kan madan meko. Terus sastra né mau kamu, sulué nibo, kan nyacat. Nah, sulué nibo yang dulu saja gede. Oh. Ini orang. Makanya ada dua ini. Oh. Ada bagus, ada pocong. Seken ada né putih, Hah? Ada sing misi putih, sing semua. Putih né. Putih né. Apa ada putih? Pun buka kate. Ci sing nawang asalné uli di jenangan. Cie, kan idang maco. Basa aksara, sanga aksara, 21 aksara, pemetok ke bahasa Jawa. Iya. Aja. Kan tulis. Uli di karang ci kan kok agak pelit. Kita lima ci. Kénéang, kénéang, dah kénéang, au. Nih, Bang. Apa nih? Lima apa? Kata ngajain nih. Kikil aja. Lain malu. Oh. Pelinggih tugun karang ci pasti kaja kauh nih. Wah, pas. Ah, pas. Wah, jangan. Betul nih. Eh, Bok. Hilang terus. Wah. Ada di sana nih, sana, sana. Ah, sana. Di sana ci ada mula jepun. Pas. Pas. Ada sekan pas. Sakti. Apa tawang cang? Ibi jangan ngomong lagi. Sakti. Ben, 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 ben. Sakéwala ada beling nih. Ya, beling. Ngejang patung. Maan kilangan pis ci gasné. Maan kilang. Udah ci kilang. Sama seket. Sama seket. Masih susah kan, Lei? Di tebo ci ngelah kandang siap, ada ilang siap ci. Si. Hah? Sing ilang. Oh, tapi pis ci kan ilang. Pis ci. Ci pelih ngejang patung di apan umah ci. Iya, yang di menengah ada yang patungnya. Eh, patung ci yang dua tu kan? Ah. Medah tualen. Medah tualen. Ini, Bu. Yo, Beli. Jani ada setamiu teko. Raris. Pas jani maling teko. Raris. Makané do né kéto pasang. Mana kan? Celuluk. Heh, celuluk pasang nata, hé. Oh, yén kok celuluk? Jadi cara karang dalam jeneng do. Contoh cara cang. Oh, kau bisi celuluk mah. Atau cara ini untuk melestarikan lingkungan. Jangan membuang sampah sembarangan. Sembarangan. Contoh. Icang nih, mau contoh nih. Di banjar cang ini, sekonén memarokan nih. Iraga ditu ngaé tempat sampah, tempat pembuangan sampah. Liu kadi rasa luluan itu. Sakéwala jani désa cang bersih. Bisa. Tongot pembuangan sampah, yén cang kasub poléng metegul, potong randa, medal tirta. Yén kar bani ngentungan lulu, dia malu, malu nang iya, nya. Makané iraga di Bali nak bumi tengah. Makané jani yén sing iraga melihara nya kaurin. Mon. Kata jani ci jak cang. Pang sing lantang satua cara dini ada di jagat Wila Cita. Gasing jani kasép, ngiring sapa margan Ida. Raden Semar. Bagus. Luwih waluya Sang Hyang Candra nyalantara parikanan. Luwih sakadi Sang Hyang Surya. Ada sama calon pemimpin yang satu anu. Apa petapan Sang Hyang Surya né? Ané cék. Pang nyidang raga nyunarang ané madan panjak. Pang nyidang raga nyunarang ané madan kurang. Para anak sugih gén ajak, ané lacur sing kuat bocor. Para pakaian kedas gén kakulin sing kéto. Ada né daki, yén sing ada né daki, yén kakulin kanyangkupang minakadi piranti. Nika jangking. Nah, aduh. Paman. Ya. Parekan gelah sayang manurun. Yén amonto té Paman suba ngajum paukudan buka gelah. Rasa wareg tanpa neda, waluya kadi petapan ya Ibu Sano. Bungah tanpa anu. Kéto yén liang gelah, Paman. Napi mawinan sakadi nika? Saking alit titiang mamarekan niki ngiring anggané Ratu. Terus ring kawéntenan. Ajak mapalian, matembing. Ajak ayah, ayah bareng. Tadi dapat sekolah. Kedua, yekti kan ilang. Cara patungé di sana. Sekarang lagi bangun. Ya. Rasa gargita. Yén amonto téh, atur cainé mareng. Rasa iraga uling cenik tada dini di jagat Wila Cita. Suka duka ajak dadua kénkén suba sing jalan iraga. Saking nuwun titiang ngiring anggané Ratu niki ring Wila Cita. Gratang itu. Ingat titiang, daweg dina. Ci kasih anu. Oh. Kan Cina sirah gue. Oh, saja, saja. Oh, dah, boy, dah. Sakéwala pas udah sto cang bedak. Apa alih ci tawang cang? Apa? Apa alih cang tawang ci? Tunggu orang paling begitu. Bedak, yé, ada yang saja. Ada. Cang ada, ada, yé. Ada, ada dong, yé. Bedak, ada yang baru. Ampun, dijogetan. Ada jodoh gitu, patang lah. Ya. Yén amonto suba ditu ajak dadua mara. Jak karasa suba jak onyang bakat baca lontar dini di puri. Aduh. Ah, pirang-pirang mantan membaca. Titiang ampun menjabat. Iya. 2025 dados jero mangku Puri Wila Cita. Lu kan bisa nih nangkep. Ini malah belah lawan. Wah, jero mangku pandi ini anu. Pandi, pandi. Jodoh. Dia pandi dobok. Nggak ada dong ya. Ini malah nak, malah nak, nanti tapi betul. Kan masyarakat itu lah sareng pemimpin, sira sané kasih sareng pemimpin. Yén sing mula paman pangabih linggih gelah dini pinaka putran Sang Amora di jagat Wila Cita. Nyén buin lakar ajak lakar munggir krama dini. Kéné keselek saya jak krama marakan. Dan nyén lakar surut-surut. Ngarang pamargan gelah dini di Wila Cita. Duh, kapan titiang jadi pacar ayat tuna lepas. Ngiring pamargané Ratu kadi rasa urip titiang jadi pacar aturan titiang. Tetap makin titiang, urip titiang, yang titiang. Sakéwala yén ada di pét pradé ada gelah pedih. Nggih. Sing tawang muni cang jauh, aksamaya, kénkén ada di gelah dini, ngénter jagané di Wila Cita. Apa buin gelah pinaka putran Sang Amora? Nggih. Patut nelebang ané madan Putra Sadu Benawan. Putra Sadu Benawan. Nah, di artoné itu. Kénkén iraga dadi putraning Sang Arwah. Patut sida nulad. Dadi putra sané suputra, putra sané milih, putra sesana. Kénkén nyalanang sesana iraga antuk laksana. Laksana pang sida masih anu tekéning sesana. Pang sing lepas totonan. Wénten dados pasah. Metu sané pasah. Tenang saja. Kalau kéné. Adané gelah naung paman dini jagat Wilacita. Apan suba ada di tetamanan jani. Nah, ya, dia. Lan penakan ibu aku gelah. Nah, mapan lakar ada tiang bawa canda. Wénten tel bawa canda, antuk ida nuwun kincir. Ya, ayo, mana kerja dulu, nak, ya, Pak. Siang jadi pecah. Kata dia, siang jadi pecah. Oh, lah. Mati, jangan. Aksi mungguing semah pangpakti titiang Ibu Agung. Kini bagusan aku putri. Terima ibu sembah Dewa Dini. Kai barakan ngajak ya, ya. Yén tiang moné-moné, yén akan sing bakal suka, yén akan sing bakal bangga. Ngekai nolih ada jam. Suka bagus, suka jejaka kéné tiang. Patut sampun ana apa né? Hah? Wéh! Awak iki ngiring Ketua Agung Lingsir sing orang anu mah. Betul. Ampun, betul, ampun anu. Benar, ampun, benar. Inggih, titiang Ibu. Kadi rasa kasiratin tirta sanjiwani kayu. Weton lantas Dewa. Suba jejaka adané. Dumadak pamanik sing tejo di gesang. Nyak lantas cening setata nuwutin. Apan sira cening manadi putra di suputra tunggal. Pidaging nawegang titiang matur sisip. Dumadak dumadik napi sané kaapiang Ibu sané wau. Prasida titiang mulat sapamargan Ibu tatkala ngénter jagat ring Wilacita. Dumadak dumadik sida titiang dados putra sané suputra, putra sané patut ngamargiang sesana manut laksana Ibu. Kuwi besik niki. Apa mawinan saha pranagata Ibu nawegang? Apang sida pedek tangkil dini di ajeng. Nyak kénkén cara atur Ibu mawon. Rasa yang Ibu suba nyén paneman. Suba nyén lakar jangkep gegelaran Ibu. Lakar nyakrawerti ngentinin linggih Ibu. Yén dina gamayani. Cening mula pinaka tungked Ibu. Dia gamelan Ibu ritatkala Ibu ngancan tuane wekas. Sing ada nyén-nyén ané lakar glantingin Ibu. Pamekas di jagat. Wénten, wénten ratu jagi pacang nglanturang kawéntenan iriki ring jagat. Terus sira malih patut minakadi tel bos Dewa Agung Lingsir wénten. Putra sinunggal sing ageng. Waduh. Teteh malih makawinan. Sing suud-suud anake buka ibu ngingetin paukudan. Sayagayang dewek. Taki-takinin ragane dewa. Da suud-suud nunas aja. Da suud-suud mlajahang raga kén aji kawula. Apang prasida ritatkala Dewa nyakra, dilamar jagat. Para dewa tanpa bala menangi dewa tanpa. Iraga di kubangan itu kadang panah. Ibu. Tuah swadarmané puniki. Anggé setata lakar makéling paukudan. Ritatkala manipuan I Déwa Ngambek jagaté dini Wilacita. Deng Sang Déwa Pesuna, ingetang liu ada sastra, ané maosang kénkén patut menanti nata ané utama. Napi nika, Ibu? Ada ring sajeroning Asta Brata miwah Panca Stiti Pramita. Donyén patut telebang Déwa, donyén patut lajeng Déwa. Sinalih tunggiling cai masing-masing. Ring sajeroning Asta Brata ada pesan Surya. Apang nyan kénkén cara pamargan Ida Betara Surya. Ané sing lakar surut-surut gunané jagat. Itu masih ring sajeroning Candra Brata. Gesang pilih asih, apang setata sida ngetésin ia i panjak. Mangkadaya ngawéh panjak I Déwa Nengah. Yén dina gamayang i bulan Basmi. Tan bina kadi petapan ia kita. Rum ngremba saja doang. Sahananing sarwa mawit ia saja. Cening lain medaksa. Di muncuk punyati. Ada. Ning cara dingin. Ada ya di pojok. Kéto masih di bongkol ini ada di. Ada ira lipi, ada i manusa, masayuban banget. Tes kade rasa. Ada wali beten punya ini segitu. Onyang kade rasa manggo punya ini. Ya. Gitu sih. Ring galah samangkadi mangkin titiang sampun makuéh polih pelajahan saking Ibu. Dumadak-dumadik sida antuk titiang ngresepang pamargi puniki. Tur maning titiang puput, sida titiang ngamargiang sakadi napi sané sampun katurang Ibu ring titiang. Kéwanten Ibu. Ring galahé mangkin titiang ngantenang pacang sida nglanturang pamargi nunas saja. Mangda sida puput pamargi titiang, pamargian Brahmacari asrama, kéwanten. Ring dija patut titiang nunas saja. Né suba makacihna putra ané mau tamu. Mara monto dogén kelek baos gelahé. Suba kapikayun bari cening. Né mula buin besik né lakar ngebrasang ibu. Indik napi? Ritatkala I Déwa lakar nyakrawa. Lakar ngamet jagaté dini, patut I Déwa kadampingin berarta Laraswati. Pang jangkep kepala-kepala. Sampun ngraosang punika dumun titiang wénten-wénten sané pacang ngarengin. Dong konden ngelah punang jadi. Oh, Ibu. Hah? Ci kéngkén ketemu main ngiring putrang gelas, saya kan ajak. Pececina ija. Ampun, ada saudara saya, tapi Sakit banget ini. Nah, ini apa semandang saya? Ibu tuan tunjukin kayu. Nyak saja sing ada nén gegelan sendiri. Ibu nak suba ada. Suba ada mula tuas pejatu karman. Paman, ada, Paman. Apa sira nika, Ibu? Ning sikin Déwa, ané mawit saking jagat Soma nika. Yo, mula pejatu karman. Pan, mula pejatu karman, tu jaman tokong-tokong, mangkin sampun, sampun nika. Ayo, nika. Lah, nak dulu sekolah tu, nak makin, tidak usah. Eh, malu. Wéh, ngawak ngomong. Yén hidup pejatu karman, pasti ada né madan tujuan. Apa tujuannya? Apa maksudnya? Itu, nih. Adén, tapi malu. Apa maksudnya? Anaknya tu gelah nyatu karman, ya, anak gelah. Sambil gelah nuka menghilang kurangnya. Apang sing putung, saka dwipa kalawan ing wilayah pang nyak. Purana tunggil, pang sing kadi rasa bekas, saka dwipa kalawan ing wilayah. Oh, itu bener jadi. Adi jani sedang melaka. Ming sing kini Déwa sedang nunas saja, ada di situ di pasraman niku. Ring pasraman. pasraman Déwa Wangi. Déwa mara maosang titiang lakar nunas saja. Sué Déwa jani, jumujug kema ka pasraman Déwa Wangi tangkil ring Ida Hyang Bhagawanta. Tunas saja ajané. Mangkin ragané Déwané malu, apangan sang tasak Déwané tangkil Déwa lakar. Paman, bayu gelah nutup ka bajah, Paman. Itu masih depan. Masih dalam pancoran. Berantakan. Aneh kisah. Nggih, aku buin titiang, guru titiang ampun dados calon mangku. Betul, betul lah. Kan kan panti. Panti. Di Jompo. Ah. Wéh, tuh. Eh, makanya dadi ngelatang dadi mangku dija ya kena sini. Nah, tajahan awaké malu, pang sing mabanding dong karo mani kabaca ya. Banding nasa. Ampura, ampura. Buin besik né, cai nak mula patut majahan padéwékan. Inggih. Sawiréh cai dadi parekan. Inggih. Setotané cai dadi parekan, patut setat-tepat, mangkin inggih. Okan gelang. Wih, itu kapan di tiang pura lempar? Kala mani meslengsot, okan gelang di pagi. Ih, semua pakeling. Inggih. Milu mula nama okan gelang ini. Inggih, Ratu. Nah, ini. Pang sing ngaran kasir. Temui Déwa dulu. Pang ibu ngeras titiang pejalan ini. Ingat saya tangkil ring Ida Hyang Bhagawanta. Dumadak-dumadik di tatkala Déwa suba kecurut panjang di sikil Déwa. Sida nyak pada aduk nyak sida besikan kayun Déwa misi kéngkén cepala kerapti. Inggih, sami guru. Suksma aturan titiang. Dumugi titiang prasida ngamargiang ajah-ajahan lantaran brahmacarya asramane puniki. Drika ring pasraman Megawangi. Dumadak-dumadik sangkaning pasuécan ibu, titiang lungsur pangrastiti bakti. Nah, Déwa sembahyang saya panggil ngantos ini. Berjalan. Boleh sih, Bu. Lantai iring Tuhan gelah. Lebih cai ngelah-ngelah angkut ya. Yén ba panumaya matulak wali, ingat budal. Eling, eling, siap. Nah, nah. Apa perangan cai mirip? Nah, nah. Kalau kena kan cai nyemak. Inggih. Kuda di gerobak, kuda misi pipis kan apa? Inggih. Inggih, men kok yang gelah. Itu yang paman duwe ikut gelah. Dan terus menang saya. Jalan di depan ini, sudah jatuh. Inggih, terus semua. Apa ben kuangan? Nggih. Onyang suba jangkep. Itu nyén sih ipun gelah. Nggih. Éngkén lakar nyukcukang putrané. Pang sida dadi putra sané mautama dini di jagat, sida pacang énter jagat. Nggih, pang sing arah kasir. Kami urut jalan ke jagat. Ini sudah kuliah nanti ya. Apa nang sedep ya, apa panah gelah. Asik demen man jodoh. Jangan apa sih mau. Dah sebet. Eh, itu ada menjadi ada. Ah, itu kan lingsir ini, pengayah-pengayah di Prantanan. Nggih, nggih, itu, nggih. Siapa yang di Prantanan? Nah, Jalan jati. Dados paduka Cokor I Déwa mabaos kadi asapunika. Aduh, luluh titiang mriko mriki, titiang ring Banten, titiang Banten mriki, titiang Ida Hyang Ningsih, Ratu Agung Istri. Ratu Agung Istri. Kenyem-kenyem titiang, titiang namung sayang-sayang. Kaluihan Palungguh Cokor I Déwa Ratu Agung. Jani damoyang titiang punapi Ida Sang Hyang Aji Saraswati mangkin makemah ring anggan Palungguh Cokor I Déwa Ratu Agung. Yang musibah tak kedanan Palungguh Cokor I Déwa. Sané mangkin, awinan ngantos mulih mrika mriki titiang, nawi wénten sané pacang baosang Palungguh Cokor I Déwa ring déwék titiang. Durus mangkin Ratu Agung. Nggih, ayu titiang. Sing sandang diri besangan saja mangka pedang gelah. Yening mangka pedang gelah, masih bibi ané gelah. Beneh saja buka atur bibi. Mula ané bakal baosang gelah tekén bibi. Bang jani bebuka bibi ané raga mabaosang. Durus mamarga Palungguh Cokor I Déwa Ratu Agung. Napi sané pacang baosang Palungguh Cokor I Déwa ring déwék titiang? Titiang kayun rene sampun siaga pisan Ratu Agung. Ayu titiang Ratu Agung. Sing kéné dadua telu ané bakal baosang gelah, nanging bibi. Beneh saja buka baosang. Mula kita serapan tongosné, langsung kaweruhan, nganggé karang awak. Mangda sing gaja gelah, menadi wong pawestri, ané luwih utama di jagat ini. Madaging sakadi baos Palungguh Cokor I Déwa. Duaning mriki ring pasraman sayuwakti Palungguh Cokor I Déwa, tunas saja ring Ida Hyang Begawan. Duaning Ida kalintang wicaksana. Ring para sisia, ring pawarang-warang ring para sisia Ratu Agung. Ayu titiang Ratu Agung. Buka baos Ida Hyang Begawan. Iraga menadi anak bajang, patos kadi bunga nedeng kembang. Apa miliknya? Sinah liu ya itu kuku, tapi kumbang ané gelem isep saring bunga. Nanging, uli kéngkén jaban. Mangda sida iraga menadi anak luh luwih, pang sing kaucap anak luh luwih. Ratu Agung, nika sané sampun demen titiang ring Palungguh Cokor I Déwa. Tunas saja ring Ida Hyang Begawan. Dadosné, toya di pancoran patatagan batu. Titiang dadosné polih kretesan. Sapunapi anaké dados pawestri sané luwih utama ring jagaté. Tur maning lintang patut Palungguh Cokor I Déwa niki nunas saja. Duaning Palungguh okan Sang Nata Ratu. Janten pisan, mangda prasida Palungguh Cokor I Déwa dados tetuladan sareng ipun di panjak Ratu Agung Istri. Bi, ayu titiang Ratu Agung. Suba makelo raga mabaosang ini di udiana. Kayun gelah jani lantang ring Ida Hyang Begawan. Sané mangkin Palungguh Cokor I Déwa jagi tangkil. Yan asapunika, titiang ngiring pakayun Palungguh Cokor I Déwa durus mamarga Ratu Agung. Nang nglaraken paduka. Yén rikalaning Bapa Adius benang nglaraken japa mantra, aturna juga benang nglaraken mantra. Yén dados nganingsir, yén jagi masiran mamantra, yén jagi pacang makolam mamantra, Ratu mé ngalem las mantra nutur. Wih, sing dadi bibi ngraos kénten. Ten dados. Ampura titiang, Ratu Hyang Begawan. Durus-durusang Ratu Hyang Begawan. Loh? Ayo, titiang. Yén amoné ben bapa, i cening apa mirip ada kuang. Yén asapunika, ida polih ngrereh malih napi nika? Aku manakku Purbasari. Angayu bagia bapa ngeton anggané déwané né. Yén amoné liun sisian bapané, i déwa mula sisia mautama. Apa ané ajahang bapa énggal ngresep ulian ajnyanan yén ento, oh, mawinan yén tunas saja. Nggih, ya kénten yén titiang kan. Yén ida mula kénten, nawikan, napi niki tiang begawan, yang resep sampun ida, yén titiang cés belum otak titiang. Inggih, Ratu Hyang Begawan. Sampun lemes banget kadi mangkin. Wénten titiang kadi mangkin. Laksananing pasuécan Hyang Begawan. Eh, Purbasari. Yén iner gamiang bapa lantas i déwa pinaka mirah ada dini. Sing potol rakan i déwa ngutus anggan i déwa pang nunas ajah dini di pasraman. Ada sastra maosang, taki-takining suaka guna ugi, semara wisaya ruang puluh ayusa. Tan wisaya gegentuh, patilaring tandu pagerti. Napi mawasta kénten lantang mleman? Duh, sing taén lebih kang buku. Tapi ningalin tiang, maka ini tiang. Eh? Jani suba yusan i déwa, suba madan mayusa pangkasih. Patut i déwa mataki-taki, apa né patut takiang i déwa. Éngkén ya i pajalan, ya i amengan, i dalan. Sapunapi pun i amengan? Dinu cenik ya tajem, patut pasikin i déwa. Dinu cenik mayusa jani ni i déwa sandang. Oh, yén sampun yén kadi Ida, Ida Dwagung Istri, mangkin diambil né sampun maraja. Cuman yén titiang tas kéné sampun dados bajang tua. Sing ya kéto, pepelajahan itu sing ya kal belah-belah. Enten. Yadiastun nu cenik. Kadi rasa bimang mati, nu patut raga melajar. Dados né, ilmu nika ten las-las. Adalah ilmu nggih. Dini malu déwa nunas ajah. Kéwala pawaneng déwa suba madan tanah. Kéwala nu masih né patut pelajahan déwa. Rikalané déwa budal lantas. Nampingang lantas rakan i déwa gitu. I déwa pinaka tedung jagat, kénkén patutné i déwa malaksana. Inggih, Ratu Hyang Begawan. Mungguing pasuécan Ratu Hyang Begawan. Lungsur suun titiang mungguing pawarah-warah. Mangda sida titiang pinados istri sané mautama. Mangda prasida titiang dados tetuladan irika ring jagaté. Pang tan sangkaning iwang pamargi titiang. Mawastu cemer inggih Ratu Hyang Begawan. Ping kalih, murin titiang irika. Yén unduk to saja nyepi. Ni mawinan lantas bapa ngemang i déwa kaweruhan. Jenanan i déwa né malu. Pang sida ja tajem ring sajeroning aji sastra makejang. To ditu lantas i déwa, bin mani wekah disubané i déwa malinggih, pang sing panjak anggon i déwa pepelajahan. I déwa ngicénang i déwa. Singgih Ratu Hyang Begawan. Sedang ati kan. Ayo malu. Yén uli di Sebeng nak kena ben bapa, eh. Tapi sebab titiangé. Melajah di bala kena ngalih nak kuno dongké. Nggih, bener ben tiang kanggo kebajang tiang makelo ira kénten. Ada luh kéto. Tapi jodoh itu sing kal kija. Yén suba karma, yén suba raga ngelah utang, sing alih ya bakal teka. Makanya niki boleh ya tiang lunas. An, yang sih. Pada kepada boleh di tiang lunas, kayang ben kidang. Tapi buin kidang tadi. Alman, gendang nyetu. Inggih. Aliange duasa kayang atunya. Gendang. Oh. Inggih, Bang Hyang, ampun. Yén ada duasa kalau caplok, pan caplok, ada sedikit. Ada caplok, wénten, kalau caplok. Ada. Ya, kalau maan, ya, Bang Hyang. Kalau maan. Itu ya maan. Udah ada di terang bakat deh. Gendangnya bakat, itu tadi. Gendang. Gendang yang melawan, gendang. Iya, iya, iya. Mapan suba panumayan bapa bakal mulia séwana. Pang sing énggalan kasép bapa mulia séwana, kénkén swadarma. Alih I Déwa malu sekar kudiana. Itu maksud lu. Tungkul dini mabligbagan ada bijak bapa kamunggah sing ada apa. Nggih, sané mangkin Bang Hyang sampun titiang ngiring Ida Déwa Agung Istri jagi tetangan jero sekar. Mangkin mriki dumun Ratu Hyang Begawan nek sampun sodang titiang. Nggih, makaya dumun sodo, masih dumun ya sodo. Nggih. Terus semua. Inggih Ratu Hyang Begawan, sayuwakti kadi bangsa. Inggih Ratu Hyang Begawan, Bang Hyang titiang sareng Ida pacang mrika bagian jero sekar. Ayo, nggih. Itu masih lu. Desak mepenuhnya. Pang sing lewat liwatnya. Tajem Sang Hyang Surya. Boleh. Dalam Dan ulun titiang kempal, titiang sampun siaga. Mangkin dari dalam sekar mrika titiang. Begitu. Jalan ini, Wan, ya. Bapa bakal ngatur sing selamat. Sané mangkin jagi ngelah sekar kudiana. Nah, saja gitu, Bibi. Ini ngelah kudiana, Bibi. Nggih, sampai nang masih nggak melila cita, kan, kan, yang sampai, yang melali, ngiring ngelah keluarga ini. Kéné madan alas Maduragama. Seken. Alasé dini buat. Wéh. Wéh. Alas, alas tak mula buat. Oh, kan sing boleh. Terus mati, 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 mati. Ini mauné alas kalintang Maduragama. Nggih. Ini lakar tuna siaga. Wih, wénten. Tapi kok, wih, wénten kedis tuh. Wih, molah kedisé Ratu. Wih, kedas kedisé. Oh. Dokter ya. Lu. Adéng-adéng tengah alas ya. Wih, tumbén jani cang di tengah alas ada kedis ke supermarket. Udah ngebetas. Nggih, nggih, nggih. Adéng-adéng ke tengah alas ya. Ini namun rumah ya, kedis. Nggih. Oh, rumah ini, oh, dia mau masuk ke mana kan? Nang dumun tuh. Nang dumun. Balik. Nang dumun. Anak ada uji. Ampun, Bang. Anak buat kerja ngaji. Hah? Wéh. Pipi ada oto. Anak mau boros, buat kerja ngaji. Itu ada begitu. Iki apa dengan anak saya? Wéh, itu di bypass tuh. Tabrak motor kijang itu naik. Ada gini nih, Bang. Ayo, Bang. Buat kerja ngaji. Tuh mobil ada nih. Saya sebut mobil kijang. Kijang kapsul lah tadi kok. Wénten ring tengah alas, titiang luwih, iki luwih, titiang seduk. Yén mbok kang matiang maburon kan tunas kan aja kan. Di. Kan kita aja tunas tuh. Pan sing muncul cai janda dua ngaba aban-aban, kéné ngaba senjata, kén panah jaga setip ané. Betul. Setip aja. Setip cai. Nah. Wih. Dia maksudnya begitu jenik nih. Hah? Mas. Ini ngawang. Ini ngawang. Ini ngawang. Sira kita ini. Eh, balianan nih, Bung Bos. Ada bedanya. Gini, gini. Benar. Ini dulu. Mas jenik, mas jenik. Yang juga saya contohnya kena setiap jenik gedé. Ada gitu. Mas jenik. Setiap jalan. Apa sih, Kak? Bangsa palang gedé-gedé sih. Sing main gedé sih tunggal kayu, no. Eh, nyak, ah. Itu cai man setip pakai gitu aja gedé nih. Wéh. Yén né amun sing nyetip, jak pastika, bejak langsung lebeng. Yén awak nemu gajah, yén ngalah. Eh. Dia kan sing indah bejak gajah. Dia tujuannya ngudiang, gedé apa setip? Ngudiang cenik setip jai. Apa tujuan? Apa maksudnya? Karena kita jadi manusia harus mengikuti yang namanya proses dari kecil sampai besar. Jangan kita selesai-selesai menuntut ilmu pengetahuan. Uli kecil kita belajar. Oh, oh, lipi, oh, lipi. Jangan awal sih. Eh, Dir. Ya. Saya ke nutur apa lakar mulang gedé sedotonan. Eh, sekonden mati gedé sebang nu tutur sing ada bakal aja ngalah. Nah, cici, cici. Cici, nah. Nah. Apa ini itu? Apa kalau itu itu? Ada, ada, ada. Eh, ngawak-ngawak. Eh, lagi, eh. Kéné. Ini saya mau mati tuh, Tonang. Ya, ini. Ini bangkal. Aduh, main aku, wow. Wah, brengsek. Ada dongeng ini, nah. Wayah mimis ya. Wah. Asal si bodoh darah, paling si malu. Kan? Leci. Balik, Lé. Sing itu, sing carane aku. Lé, Cang, bener ini bantal biu, bantal waluh, Pak. Nah. Kan itu kedis. Nah. Hati-hati ya, kedis. Aku tuh akan mau nyetip nih. Jago, jago. Yang ada saya, ya. Eh, eh. Sisken lah ya, masa anti ae. Jangan marah dulu. Ah. Eh, jangan buang sampah sembarang. Hei. Eh. Yén manusia tuh sehat karena zat hijau daun. Makanya Daunnya apa? Nah, sumping langsung dar. Eh, si kuasa hijau daun. Eh. Ah. Nah, ini juga. Panah cenik sing praga. Sing ini nah. Dis tu sing man. Mungkin burung itu cara sampai di jalan kan. Boleh nah. Kemudian sing man kedis sedikit dijaga. Mungkin burung itu sudah ada yang memiliki. Jomblo aku. Alir. Kan, Dok? Ini kurang sih mau balik jomblo. Ya. Lihat aja nggak gede. Jangan malah nanti dia burung. Eh, eh, dah cari lain-lain. Eh, makin tuh, makin. Nah. Sekarang, wih, ini cari kawan. Cari mana tuh? Mana duen puri niki? Eh. Itu mana naga balon? Duen puri. Saya tahu beli mana lah. Iya, iya, iya. Enggak ada kabar kedis yang ada di bawah. Apa ini kan semua petang ini lah. Bisa gede kedis dua nyerang kayu. Lah, udah, Paman. Ini, ini. Ada, ada, ada.